Сыраның отаны әрі шоколад патшалығы. Бельгияда жаңа жеңісік ас пайда болды. Қолынан балтамған кондитерлер әлгі екі өнімді біріктіруге бел буған. Мамандар сыра аштықысынан жаңа өнім дайындап шоколадқа қосты, сөйтіп тәтті тағамның дәмін әрлей түсті. Технологияның өзіндік сыры бар. Мысалы, сыра аштықысын қарапайым шоколадқа қосып араластырғанда түк шықпайды. Ал біз аштықы гриптерін какао дәндерінен өндірдік, сөйтіп оған құнарлы өнімдермен қантты қостық. Осылайша ғалымдар жемісті жұмыс атқарды. Өйткені олар шоколадтың дәмін түрлендіре отырып, зиянды өнім пайда болмайтындай тәсілді ойлап тапқан. Ең бастысы, ешқандай химиялық заттар қосылған жоқ, дейді мамандар. Енді таяу арада шоколад сүйер қауым қала дүкендерінен жеміс-жидек, карамель, тіпті ыстың дәмі бар тәтті дәмдіні сатып алуына болады.